Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Адӕмы цӕрӕнуӕттӕ ифтонг кӕныны программӕ нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта цалдӕр азы размӕ. Хъӕууон территоритӕ райрӕзын кӕнын афтӕ хуыйны федералон программӕ. Фӕлӕ йын и дӕлпрограммӕтӕ ӕмӕ йыл хъазуатонӕй кусынц Кировы районы. Ууыл ныхас кӕнӕм нӕ студийы. Цӕгат Кавказы федералон зылды равзӕрстой цыппар хуыздӕр хъӕуы. Сӕ номхыгъдмӕ бахауд цӕгатирыстойнаг цӕрӕн пункт. Кӕцы, уый базондзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Дарддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕуты ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй адӕм разы кӕй не сты, ууыл. Уавӕрмӕ йӕ цӕст чи дары ӕмӕ йӕ сраст кӕнынӕн цы хуызы и? Ӕппӕт ацы фарстыл дзурӕм аизӕр нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы кусы хъӕууон территориты рӕзты программӕ. Фидаргонд ӕрцыди 2010 азы. Адӕмӕн ӕхца дӕттынц цӕрӕнуӕттӕ саразынӕн кӕнӕ балхӕнынӕн. Уыцы хорздзинад ӕрхӕццӕ нӕ республикӕмӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, ивгъуыд къуырийы хъӕуты цӕрӕг ӕрыгон специалисттӕн фӕйнӕ милуан сомӕн сертификаттӕ радтой цӕрӕнуӕттӕ ипотекӕйы райсынӕн. Афӕдзы кӕронмӕ та Кировы районы ног хӕдзӕртты ӕрцӕрдзысты авд бинонтӕ. Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй хъӕууон адӕймагыл ахӕм амондджын хабар ӕрцӕуа, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ программӕйы ацы хайы. Уӕвгӕ, ӕрмӕст ууыл нӕ. Кировы район басгуыхти хорз цаутӕй. Хӕрзӕрӕджы нӕм ӕрбайхъуысти Ираны хъӕу Цӕгат Кавказы федералон зылды хуыздӕр хъӕуыл кӕй банымадтой, уый. Ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазӕгимӕ Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы хӕстӕ хӕстгӕнӕг Елойты Алымбегимӕ. Алымбег, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Алымбег, цӕрӕнуӕтты кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ ма ӕвӕццӕгӕн Советон Цӕдисы рӕстӕгӕй баззади ӕмӕ советон рӕстӕджы цыди ахӕм цаутӕ, цӕмӕй хъӕууон адӕймагӕн лӕвар хӕдзар радтой уый тыххӕй. Ныр уыцы хорз хабар цыма Кировы дӕр сырӕзынмӕ хъавы, афтӕ мӕм кӕсы. Раст зӕгъут, сырӕзынмӕ хъавы ӕмӕ уже абон бирӕ рӕстӕг нал и уыцы программӕ, цӕмӕй кӕронмӕ сырӕза абон Кировы районы кӕй аразынц ахӕм хӕдзӕрттӕ, уый. Раст загъта, уымӕй размӕ что махмӕ йӕ рӕстӕджы, мӕнӕ советон рӕстӕджы кӕм загъта ӕртӕккӕ, уыцы рӕстӕг ӕрцыдис бирӕ хъӕуты ахӕм хӕдзӕрттӕ арӕзт, кӕцытӕн колхозтӕ, совхозтӕ арӕзтой сӕ кусджытӕн ахӕм хӕдзӕрттӕ. Елхот дӕр ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, Кӕрдзын ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, Даргъ хъӕубӕсты ахӕм хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ абон ӕцӕгӕйдӕр афтӕ куы зӕгъӕм, республикӕйы хицауад дӕр, Уӕрӕсейы хицауад дӕр се ргом та фӕстӕмӕ уыцы фарстамӕ кӕй раздӕхтой, ӕмӕ абон махӕн уыцы программӕйы бацӕуын нӕ бон кӕй сси, уый хорздзинад у ӕцӕгӕйдӕр. Ис, уже уӕхӕдӕг загъта, ӕз дӕр ма зӕгъдзынӕн, ис ахӕм программӕ хъӕуты рарӕсугъдгӕнӕн хабар, ну, комплексное развитие сельских территорий афтӕ схонӕм, да? Уыцы программӕйы абон архайы зӕрдиагӕй ис нӕм ахӕм хъӕууонхӕдзарадон кооператив СПК «Дегуста», районимӕ, стӕй республикӕйы министерство, афтӕ зӕгъӕм, хъӕууонхӕдзарадон министерство чи уыдонимӕ. Ӕмӕ ахӕм бар цыдис уыдонӕн, цӕмӕй ацы аз сын радтой ӕхцайы фӕрстӕ, фӕрстӕ ӕмӕ авд хӕдзары цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Райдыдтой сӕ сӕрд аразын, Ирабон уже хос хӕдзӕрттӕ, хос авд хӕдзары, сӕ фылдӕр уже сӕ крышӕтӕ ӕмбӕрзт цыдысты, ӕртӕ хӕдзары уже штукатургонд цыдысты. Мӕ ницы къуылымпыдзинад ӕрцӕудзӕнис, афтӕ зӕгъдзӕн ӕвӕццӕгӕн, афӕдзы кӕронмӕ хос хӕдзӕрттӕн уже кӕмӕн сӕ скодтой, ӕмӕ уже абон бӕрӕг дӕр чи сӕ райсдзысты, уыдон сӕ дӕгъӕлты кӕй райсдзысты, мӕ наугас Руслан кӕй ӕрцӕрдзысты, уыцы хабӕрттӕ афтӕ гонд цӕуынц. Ӕмӕ нӕ уый та, Алымбег, куыд ӕвзӕрст цыдысты, цыма уыцы адӕм, уыцы бинонтӕ мӕнӕ адон ӕрцӕрдзысты, адон уал нырма фӕлӕудзысты, банхъӕлмӕ кӕсдзысты, зӕгъгӕ? Фыццаг уал ӕвзӕрсты размӕ зӕгъдзӕн автортӕ кӕмӕ нӕ загътон, что Ерусы программӕмӕ гӕсгӕ абон Уӕрӕсе уыцы цай фӕрцы цӕуы, уыдон аразын, уыдон Уӕрӕсе дӕтты йӕ 80%. Афтӕ раст у, по-моему. 0% уыдон та республика монокооператив, хъӕууонхӕдзарадон куыстуат чи уыди, уыцы 0% та уыдон сты. Иу процент та хауы районмӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты афтӕ. Программӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Куы йӕм ӕркӕсӕм лӕмбынӕг уӕд, что уыцы. Чи дзы цӕра, уыдон хъуамӕ уой ӕвзӕрст афтӕ, мӕ мӕнӕ йӕ цӕрӕн уӕттӕ бахуыздӕр кӕнын кӕмӕн ӕмбӕлы, ахӕмтӕ. Мӕ дзы ахӕм адӕм ис, уыцы авд адӕймаг йӕ бон авд хӕдзар кӕмӕн аразынц, уыдон йӕ цыппар адӕймаг у ахӕмтӕ. Кӕцытӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, уый ис специальная комисси, кӕцы уыцы фарст адӕм кӕсы. Дигуса списоктӕ куы радта, уӕд уыцы цыппар адӕймагыл лӕууыдысты. Алымбег, ӕмӕ ныр уыцы хӕдзӕртты ӕрцӕрдзысты ӕрмӕстдӕр хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты, мӕнӕ цы кооперативы кой кӕнӕм, Дегустӕй, уым чи кусы ӕрмӕстдӕр уыдон? Ӕрмӕстдӕр уыдон. Уымӕ программӕйы рамбылдта, афтӕ зӕгъӕм, бахаудта дзы именно уыцы хӕдзарад ӕмӕ уыдон адӕм. Герзы программӕ гӕсгӕ та афтӕ уыцы куыстуатмӕ ӕндӕр рӕттӕй чи цӕуы, ахӕм адӕм та дзы ӕрцӕудзӕни адӕймагы. Уыдонӕй сӕ куыст чи раивта горӕтӕй хъӕумӕ, мӕ хъӕуы чи рцарди, ахӕмтӕ. Уый программӕ дӕтты уымӕн бар. Модзырты адӕймаг та ӕрцӕудзысты ахӕмтӕ, уыдысты пригородный районы, иу та город республикӕйы центр город Владикавказы. Дзӕуджыхъӕуӕй. Афтӕмӕй авд адӕймаг уайынц. Сӕ хабар уыдзӕни афтӕ, уыцы цӕрӕнбынат сын уыдзӕни, мӕнӕ куы фӕзынынц Панаймузӕгӕн, афтӕ. Куы дзы ӕрцӕрой, сын фондз азы ницы гӕнӕн уыцы хӕдзаримӕ, фондз азы дзы хъуамӕ цӕрой. Мӕнмӕ дзы дарддӕр зӕгъдзургӕ техникӕ Панайму уый тыххӕй афтӕ кӕныс. Ницы гӕнӕн у ма йӕ ауӕй кӕнӕн нӕ уыдзӕни, стӕй ӕндӕр искӕмӕ дӕр нӕй. Фондз азы дзы хъуамӕ йӕхӕдӕг фӕцӕра ӕмӕ уый фӕстӕ йӕм кӕд ӕндӕр исты фарстатӕ уа, уӕд уыцы фарстатӕ йӕ бон гӕнӕн уыдзӕни. Фӕлӕ фондз азы та хъуамӕ цӕра йӕхӕдӕг афтиддӕр. Бамбӕрстам. Алымбег, нӕ сфӕлдыстадон къорд Елхоты уыди ӕмӕ федта уыцы цӕрӕнуӕттӕ. Махмӕ дӕр цымыдисаг касти, цымӕ цыхуызӕн сты. Сӕ кой сын рагӕй хъусӕм, фӕлӕ бакӕсӕм уӕдӕ нӕ уацхӕссӕг Касаты Людмила цы ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодта, уымӕ, ӕмӕ йӕ фӕстӕ йӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хъӕуты райрӕзт паддзахадон программӕйы фӕлгӕты хъӕууонхӕдзарадон кооператив «Дегусто-йы» кусджытӕн Елхоты арӕзт цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕртты. Ацы бӕрнон хӕс сӕхимӕ райстой нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон министрад, Кировы районы администраци ӕмӕ кооператив «Дегусто-йы» разамынд. Хӕдзӕрттӕ аразӕм нӕ кусджытӕн, афӕдзӕй фылдӕр нӕм чи фӕкуыста, мӕ кӕй фӕнды дарддӕр кусын, уыдоны. Фондз азы фӕстӕ куы бакусой махмӕ контрактмӕ гӕсгӕ, мӕ дзы баззайдзӕн остаточная стоимость, зӕгъгӕ. Мӕ стыр дынджыр аргъ ын нӕй, Уыдон бафиддзысты ӕмӕ фондз азы фӕстӕ ацы хӕдзӕрттӕ уже оформитгонд уыдзысты сӕ хицӕуттыл. Ӕртӕккӕ та нымадгонд уыдзысты паддзахадыл. Ну, мӕ фондз азы фӕстӕ сӕ уже оформить скӕндзысты. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц кооперативы къорд азы чи фӕллой кӕны, ахӕм фӕкӕсинаг кусджытӕн. Бирӕтӕн нӕй сӕхи хӕдзӕрттӕ, сты бирӕсывӕллонджын. Цыппарӕй сты Кировы районы цӕрджытӕ, ӕртӕйӕ та сфӕнд кодтой, сӕ куыст кӕм ис, уым ӕрбынӕттон уӕвын. Бӕстыхӕйтты фӕзуат уыдзӕнис алыхуызон, 72 квадратон метрӕй 144 квадратон метры онг. Бирӕ бинонджын кусджытӕн рауӕлдай кӕндзысты егъаудӕр хӕдзӕртты. Райдыдтой сӕ аразын майы, амад сӕ фесты. Ныр та аразджытӕ бавнӕлдтой бӕстыхӕйтты мидӕггаг куыстытӕм. Строительство ведется. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Объекты аразджытӕ фӕллой кӕнынц радыгай. Мах сӕм нӕ цӕст дарӕм, ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ фауӕрхӕссӕн нӕй. Арӕзтадон ӕрмӕг дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Зӕгъӕм, агуыридур сӕвӕрдтой дыууӕ рӕнхъӕй, се хсӕн та ис хъармгӕнӕн. Махмӕ гӕсгӕ, хӕдзӕртты хицӕуттӕ разыйӕ баззайдзысты. Хӕдзӕрттӕ хӕстӕй дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Уыдзӕн дзы райдзаст ӕмӕ парахат ӕрбахизӕнтӕ, агъуыстытӕ, ифтонг ӕрцӕудзысты ӕппӕт коммуникацитӕй, хъармгӕнӕн системӕтӕй. Фидӕны цӕрджытӕн фадат фӕуыдзӕн сӕ ног цӕрӕн хӕдзӕртты алыварс кӕрт ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ саразынӕн дӕр. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ ног бынӕттӕм кӕд балидздзысты, уымӕ. Цин кодтам, конечно. Хӕдзӕрттӕ нӕ аразынц. Дардӕй цыдтӕн, ӕз Тарскӕйаг дӕн. Ме Тарскӕй ардӕм цыдтӕн алы райсом изӕр. Ӕз аразын куы байдыдтой, конечно, бацин кодтам. Бузныг паддзахадӕн, нӕ цы хъуыддаг кӕй ӕрӕмбырд хъуыды кодтой. Аразджытӕ нысан кӕнынц хӕдзӕртты арӕзтад декабры кӕронмӕ фӕуын. Ног аз ма нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон министрад, Кировы районы администраци ӕмӕ кооператив «Дегусто» нысан кӕнынц саразын ӕртӕ хӕдзары ӕмӕ уымӕй фӕрогдӕр кӕнын хъӕуккаг кусджыты цард. Ӕгкацаты Людмила Гаглойты Артур сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Алымбег, зӕгъ-ма, ды ахӕм хӕдзары рцӕрис дӕхӕдӕг? Гер бакӕсут, ӕмӕ службон хӕдзӕрттӕ сты, мӕнӕ цал бинойнаги бинонты цал адӕймаги уымӕ гӕсгӕ конд хӕдзӕрттӕ кӕд сӕм кӕд сӕм нӕ фӕлӕ сӕм кастут, ӕмӕ дзы кӕцдӕр у стырдӕр, кӕцдӕр у къаддӕр. Гер цы условитӕ дзы исортӕ сты, цы условитӕ дзы дарддӕр конд, по-моему, любой адӕймаг дӕр ӕрцӕудзӕни ахӕм хӕдзары. Мӕ ӕвӕццӕгӕн абон бузныг зӕгъын хъӕуы, ӕппӕт фыццагдӕр Дигустӕ мӕнӕ кӕм исӕм хъӕуон хӕдзарадон Дигустӕ уомӕн йӕ сӕрдар си уомӕн, кӕцы республикӕйы дӕр се дарддӕр дӕр бацӕттӕ кодта йӕ хабӕрттӕ афтӕ, что уыцы уавӕрмӕ кӕй бацыдис, уыцы йӕ къухы кӕй бафтыди, уыцы хӕдзӕрттӕ аразыны хабар хой. Ер махмӕ бирӕ ахӕм стыр хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕ нӕй, стыртӕ, кӕцын се ппӕтӕн абон уыцы программӕ бацӕуын сӕ бон у. Фӕлӕ мын йӕ къухы бафтыди. Афтӕ ӕнхъӕлдӕн, что ахӕм адӕмӕн хъӕуы бузныг зӕгъын, кӕцы йӕ кусджытӕн абон аразы ахӕм цӕрӕнбынӕттӕ чи аразы, ахӕм адӕм уыдзӕн хӕрдмӕ исын хъӕуы, бузныг сын дзурын хъӕуы кӕддӕриддӕр. Ноймалмбег афтӕ загътай, ацы компанийӕн куыстуатӕн баци йӕ бон, ермӕнӕ ацы программӕйы бацархайын. Мӕ ма Кировы районы исчи архайдта ноджыдӕр? Нӕма дзы архайдта, фӕлӕ ермӕнӕ ацы едмӕ гӕсгӕ, Дигуса кӕй уыцы хабармӕ гӕсгӕ, ис ма нӕм ахӕм кооператив, кӕцы уый дӕр ӕрдӕбон загътон, стыр кооператив у, уый та хуыйны Агроуспех, кӕцымӕ дӕр ис бирӕ зӕххытӕ йӕм ис, уӕд ӕндӕр фарстатӕ, ӕндӕр дӕттӕ йӕм ис, ӕмӕ уыдон дӕр амӕ гӕсгӕ дарддӕр пълӕнттӕ кӕнын сӕхицӕн, цӕмӕй уыдон дӕр уыцы программӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи ӕмӕ исты цӕмӕй бахауой, уый тыххӕй. Дӕнцӕг кӕмӕ исой, уый цы Нина? Ис. Алымбег, афтӕ дӕр ма загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, дихгонд ӕрцыдысты ӕхца, чи куыд схардз кӕндзӕн хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр, администраци дӕр, Кировы районы администраци, стӕй Дыгусы дӕр йӕхимӕ цавӕрдӕр хай райста хӕрдзты. Администрацимӕ та уӕд цы рхауди, уыцы 1%-мӕ цы хауы, цы куыстытӕ бакодта Кировы районы администраци? Администрацийӕн уыцы 1%-мӕ хауы у хъӕугӕрон. Кӕм аразӕм, уыцы куыстӕттӕ куыстӕтты ныфӕл цӕрӕнбынӕттӕ кӕм аразӕм, уый хъӕугӕрон. Ӕмӕ Хосы бынатмӕ цӕмӕй бакӕнӕм доны хабӕрттӕ, мӕнӕ коммуникаци кӕй хонынц, уыдон сты доны хабӕрттӕ, газы хабӕрттӕ, точы хабӕрттӕ. Мӕ уыдон абон практически фыццаг хӕдзар кӕм ихойон конд ӕрцыдысты, дон уже алы хӕдзӕртты дӕр сырӕзти, а тӕккӕ передачӕмӕ гӕсгӕ федтат, что уже электрический хабӕрттӕн дӕр столбтӕ сагъд кӕй ӕрцыдысты, уый буквально мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ боны хъӕумӕ хосфарсӕн, цӕмӕй уыдон кӕронмӕ бахӕццӕ кӕнӕм, уый. Хосфарста нӕм хауди, зӕхх раттыны фарста уыди, мах главный фарста. Уый дӕр зынтӕй цыди, фӕлӕ уӕддӕр скодтам уыцы фарстатӕ. Семӕ нӕ коммуникаци бакӕн. Уый районмӕ хауы уыцы фарстатӕ. Мӕ мах къуымпыдзинад нӕ цӕуын, алы фарста дӕр кӕронмӕ зӕххы фарста самоцыбӕй конд ӕрцыди, коммуникациты хабӕрттӕ Абон ма къуымпыгонд нӕма сты, кӕронмӕ сӕ бахӕццӕ кӕнын уыдон тагъд рӕстӕджы. Афтӕ дӕр ма загътай, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр дзы иу бинонтӕ ӕрцӕрдзысты. Мӕ ма цы хъуыддаг уӕлдай хорз ма мын ӕхсызгон цы уыди, нӕ уый районтӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуынц куыстагурмӕ, цӕрынмӕ, ам та иннӕрдӕм рауади. Уым ӕртӕккӕ федтат, ӕртӕккӕ Засеты Алан дзырдта, мӕнӕ куы вдыстой. Не рмӕгы у. О, ӕрмӕг куы вдыстой, уӕд ой у Сунжӕйы хъӕуӕй кусы сам бригадирӕй, уыцы кооперативы кусы бригадирӕй, ӕмӕ уый семӕ йе мбал дӕр уыдон бафӕнди, цӕмӕй хъӕумӕ ӕрцӕуой ӕмӕ хъӕуы йӕ ход хъӕуы цӕрой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ран дӕр сын уыдаид бынат, фӕлӕ афтӕ сӕ бафӕнди, что именно мӕнӕ дӕргъдӕттӕ ӕртӕккӕ Елхоты. Фыццаг та уыцы хабар дӕр зонын, что бирӕ рӕстӕг Ирыстоны дӕргъдӕтты хабар хӕрзтӕ кӕй нӕ уыди. Фыццаг республикӕйы дӕр, стӕй район дӕр хуыздӕр дӕргъдӕтты куыстаидтӕ хӕс кооператив кӕнын. Мартӕккӕ фӕзынди примертӕ, конечно, ӕндӕр рӕтты дӕр райдыдтой дыргъты куыст кӕнын дзӕбӕх, фӕлӕ махмӕ республикӕйы, стӕй район дӕр фыццаг уыдон райдыдтой хабар кӕнын. Ӕмӕ адон дӕр емӕ кӕм изӕм ӕндӕр пригородный ӕрцыдысты, уыдон ахӕм лӕппутӕ сты, кӕцытӕ уыцы куыст уарзынц, уыцы куыст фылдӕр цыдысты мах районмӕ, уыцы кооперативмӕ, цӕмӕй уыцы куыст кӕной дарддӕр дӕр уый тыххӕй. Ӕхсызгон хабар у, мӕ уый тыххӕй рахастам нӕ программӕйы дзуринагӕн, ахсджиагӕн. Алымбег, ныр иннӕ хъуыддагмӕ рахизӕм, нӕ? Куыд загътам, афтӕмӕй ма Кировы район басгуыхти Цӕгат Кавказы цы конкурс ацыди, уым хуыздӕр хъӕу равзарыны хъуыддаджы. Ӕмӕ Ам дӕр, куыд ӕй загътам, афтӕмӕй Ираны хъӕу ӕртыккаг бынат рацахста, бацахста. Цыппар хъӕуӕй, Цӕгат Кавказы цыппар хъӕуӕй сси раззӕгты хсӕн. Цӕй тыххӕй сын бантысти, цы рауади Ираны хъӕуккӕгтӕн сӕ къухы цы бафтыд? Афтӕ куы зӕгъӕм, что Иран фыццаг уыцы фарсӕджы сты, мӕнӕ уыцы афтӕ зӕгъӕм, ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурс зӕгъдзӕн хуыздӕр муниципалон практикӕ зӕгъӕн, уый Уӕрӕсейы конкурс. Ӕмӕ 2010 азы фыццаг нӕ районӕй уыцы конкурсы бацахста дыккаг бынат бацахста Дашков, абоны Дашков регионы Комсомольский хъӕу. Ӕмӕ фыццӕгтӕ нӕм уыдон сты. Ӕмӕ уыцы хабар скъуылдзинады тыххӕй скъуылдзинаджы зӕгъӕм, дыккаг бынат бацахстой. Ӕнӕхъӕн республикӕйы хъобыс куы бацахса Уӕрӕсейы уыцы хабар уыд скъуылдзинад у, сӕ хорз куысты тыххӕй уыцы фарстайыл. Ӕмӕ райстой 20 миллионы, ой, 15 миллионы. Иерусхъӕу бӕстӕн 15 миллионы цӕгӕйдӕр мӕнӕ сӕ хабӕрттӕ скӕн, дзӕбӕх кӕнынмӕ, барӕсугъд кӕнын хъӕуӕн, уый стыр хабар, стыр ӕххуыс у. 2000 Дыууӕнӕм азы та мӕнӕ ӕртыккаг кӕй скодта Тираны хъӕубӕсты, уыдон бацахстой, уӕд ацы конкурсти цыппар номинацийы. Ӕмӕ мӕнӕ Дашков, Дашков комсомольский кӕмӕй загътон, уыдон бацахстой номинаци межнациональные отношения, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны уыцы номинацийы ном. Мӕн бацахстой уыдон дыккаг бынат, Ираны хъӕуы та дзы 2002 азы бацахста фыццаг бынат. Уый та райста 20 миллионы. Германы дыууын на 2002 фыццӕгӕм азы итогтӕм гӕсгӕ та Ираны хъӕу райстой дыккаг бынат. Дыккаг нӕ ӕртыккаг бынат. Уӕд фыццаг бынат райстой. Ныр та ӕртыккаг бынат. Ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ та ӕрхаудзӕнис 6 миллионмӕ 300 мин сомы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, кусгӕ хорз бирӕ хъӕубӕстӕ кӕнынц афтӕ Кировский район нӕ, фӕлӕ се ппӕт ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Фӕлӕ исты фарстайыл куы лӕууай, уӕд ӕвӕццӕгӕн кӕнӕ хъӕуы кӕронмӕ. Ираны хъӕубӕстӕ дыууӕ аз дӕр фӕд-фӕд, мӕнӕ фыццаг межнациональные отношения тыххӕй, дыккаг аз та обратный связь хос фарстатыл архайдта. Ӕмӕ архайдзы зӕрдиагӕй. Афтид хъӕуы хицауинагӕй нӕ, фӕлӕ йӕ адӕмимӕ. Йӕ связь райстой мӕнӕ ӕртыккаг бынат нӕ. Уый та ӕмбарӕм афтӕ, что администрацийы хсӕн, стӕй хъӕуы цӕрджыты хсӕн кӕрӕдзийы ӕмбарындзинад. Ӕмӕ сӕ алы фарста дӕр кӕнынц иумиагӕй. Иумиагӕй в том плане, цыфӕнды фарста сын куы уа хъӕуы рӕсугъддзинады хабары тыххӕй, ӕндӕр хабӕртты тыххӕй, фӕндагы тыххӕй уа, тротуартӕ скӕныны тыххӕй, бирӕ фарстатӕ хъӕуы абон. Кӕмӕдӕр фӕкӕсыны хабары тыххӕй. Уӕд се мбырд вӕййынц, ис сӕм ТОС, уырыссагӕй куы зӕгъӕм, та хуыйны афтӕ территориальное общественное самоуправление. Ӕмӕ уымӕн дӕр и хицау, ис дзы уӕнгтӕ. Уыдон хъӕуы хицауимӕ архайынц иумиагӕй, зӕрдиагӕй. Ӕмӕ ӕрцӕуынц сомы, что сӕ куыст нымад ӕрцӕуы хуыздӕрыл. Но уый ма ир ахӕм уӕлахиздзаутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр, и Рахизфарс районы дӕр, Ӕрӕфы районы дӕр, Ӕрыдоны районы дӕр ӕмбылдтой ахӕм бынӕттӕ раздӕр азты. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр Кировы район мӕнӕ цыма арӕх кӕй фӕхъусӕм, мӕнӕ та рамбылдтой, мӕнӕ та цавӕрдӕр сгуыхтдзинад сӕ къухы бафтыд, уый арӕхдӕр фӕхъусӕм, афтӕ нӕм кӕсы. Ӕмӕ уый цӕй аххосӕй вӕййы, нӕу ӕрдӕбон загътай, хъуыддаг кӕронмӕ хӕццӕ кӕнын фӕхъӕуы, зӕгъгӕ. Ома иннӕ хъӕуты цыдӕр цӕмӕйдӕр фӕсыкк вӕййынц, цы нӕ сӕ уадзы хъуыддаг цымӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнын. Сӕргълӕуджыты миниуджытӕй аразгӕ у ӕви цӕмӕй? Ирны афтӕ куы зӕгъон, что цы Ираны хъӕуы хицау, райсом Дашкофы комсомольский хицау. Молодой лӕппутӕ сты. Кусын сӕ фӕнды. Ставдурты Ставдурты дӕр администрацийы. Йӕхи хорз ӕвдисы. Йӕхи хорз ӕвдисы. Уый дӕр алы аз дӕр программӕ йӕхи бацӕттӕ кӕны, фӕлӕ рауайы афтӕ ӕмӕ иннӕ дыууӕ хъӕуы фӕуӕлахиз дӕр вӕййынц, хуыздӕр акусынц цы фарстӕй. Мӕнӕ цыма сӕхи хсӕн, Осырты хъӕуы сӕхи хсӕн цыма йед кӕнынц, мӕнӕ соревнование ерыс кӕнынц, афтӕ сӕхабӕрттӕ афтӕ вӕййынц. Цӕгӕй дӕр ӕртӕ лӕппуйы дӕр сты, молодой лӕппутӕ кусын сӕ фӕнды, адӕмимӕ цӕрын сӕ фӕнды, сӕ хъӕубӕстӕты цӕмӕй рарӕсугъд уой, сӕ хъӕубӕсты цӕмӕй цы дзӕбӕхдзинӕдтӕ цӕуа, хорздзинӕдтӕ. Хёсы хцайӕ фӕстӕдӕр кӕй райсынц, уыдон хос хабӕрттыл цӕуынц. Цӕмӕй сӕ хъӕубӕстӕй хабӕрттӕ цы хабӕрттӕ сын уыдон иумӕйагӕй бакӕной мӕ сӕ бадзӕбӕхдӕр кӕной тыххӕй. Уымӕн мӕ бахар кӕнут районы бюджет дӕр, сӕ бюджет дӕр ахӕмтӕ не сты, кӕцыты руаджы бирӕ хабӕрттӕ бакӕнӕн ис. Ӕмӕ цы фӕндтӕ дӕм и, цы фӕндтӕ дӕм и, уыдон дӕ къух бафтауид хи. Германи афтӕ бакусгӕ уыцы фарстатыл кӕй кой кӕнӕм, тӕккӕ уыцы фарстатыл. Афтӕмӕй та уыцы хабар сӕ къухы фты, ӕмӕ цы фарстатӕ вӕрынц сӕ размӕ, хиуыдон кӕнынмӕ сын уыцы ӕхцайы фӕрцы ӕххуыс кӕнынц. 6 милуаны загътай, не? 6 милуаны ма 300 000 сомы Германы хӕсиас. Фар 2002 азы та Ираны хъӕуккӕй загъта, афтӕмӕй райста 20 милуаны. Иттӕг хорз нымӕцтӕ сты уыдон. Ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, Алымбег, афтӕ зӕгъ, сӕрыгон лӕппутӕ сты. Ӕмӕ хъӕуты администрациты, стӕй уӕлдайдӕр та мӕнӕ разамынддӕттӕг хъуыддаджы чи рбада, цавӕрдӕр хъуыддаг размӕ ракӕн, уым ӕрыгӕттӕ хуыздӕр архайынц. Ӕмӕ рӕсӕгйы ӕртӕккӕ куы ркӕсӕм мах хъӕуы хицӕуттӕм се ппӕт дӕр, уӕд иу сты, иуылдӕр сты ӕрыгӕттӕ. Практически Ерманы фыццаг срокты чи кусы, ног аз срок фӕуыдзӕни ахӕм лӕппутӕ сиуылдӕр. Афтӕ куы зӕгъон, что, допустим, Елхотӕй та Змейкӕй, Даргъ-Къохы Кӕрдзыны хъӕуыхицӕутты нӕ фӕнды уыцы программӕйыл хуыздӕр бацархайын, зӕгъгӕ, архайынц, уыдон дӕр архайдтой 2010 азы дӕр, 2012 азы дӕр архайдтой уыцы фарстаты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, Елхот куы райсӕм, Змейк куы райсӕм, уӕд стыр хъӕубӕстӕ сты. Тынг бирӕ адӕм цӕры по территории дӕр Иранимӕ ӕмӕ дӕсгоймӕ цы нӕ абардзынӕ. Цалдӕргай хатты сылдӕртӕ сты. Фарстатӕ бирӕ фылдӕр лӕууы, бирӕ стылдӕр хъӕуты фарстатӕ бирӕ фылдӕртӕ. Уыдзӕн уыйас рӕстӕг дӕр сӕ нӕ йед кӕны, цӕмӕй уыцы фарстатӕм На, мӕнӕ уый Елхоты сӕргълӕууӕг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, ацӕргӕ у, зӕгъгӕ, уый кой нӕ кӕны. Стӕй ӕрмӕст Кировы районы, стӕй ӕрмӕст Кировы районы хъӕуы хицӕутты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ афтӕ нӕ уый ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд ӕрыгӕттӕн сӕ бон фылдӕр у, цӕмӕй хъӕуы цавӕрдӕр бӕрнон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хъӕппӕрис сӕхимӕ райсой, йе уымӕн? Ер дӕхӕдӕг мын фарста дӕттыс, фӕлӕ дӕхӕдӕг ирыстон хуыздӕр ӕмбӕрсто. Абон рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ допустим, мӕнӕ мӕхи куы райсон, мӕхи возраст дӕр ныхасмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уӕд молодойтӕн бирӕ фылдӕр у сӕ бон. Бирӕ абон цы фарстатӕ лӕууынц куыст, допустим, хъӕуы хицау размӕ куы райсӕм, хъӕуы хицау размӕ, хуыздӕр у сӕ бон архайын. Тагъддӕр стӕй зонд дӕр фылдӕр, афтӕ зӕгъӕм, зонддзинад дӕр фылдӕр. Абон у, куыд фӕзӕгъынц, век компьютеризации, афтӕ зӕгъӕм уырыссагау. Бирӕ фарстатӕ, кӕцытӕ абон дзӕбӕхӕй сӕ къухы сты, сразу куы загътон, ныртӕккӕ афтид уыцы ӕртӕ хъӕуы нӕ кой нӕ кӕндзыстӕм. Мӕнӕ кӕй ранымадтон, иннӕ цыппар хъӕуы чи у, уым дӕр и дзӕбӕх лӕппутӕ, кӕцытӕн сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ цӕуы. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, нӕ республикӕйы Кировы район се ппӕтӕй хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕй архайынц се ппӕт дӕр, мӕ лӕмбынӕгӕй кӕй архайынц, ууыл абон нӕ фӕрсын. Албег, де ргом ныхасӕн бузныг. Мӕ мады уӕд афӕрсон ахӕм дзуапп фарстмӕ мӕ мидӕумӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, дзырдӕн зӕгъӕм, ацы аз Кировы районы хъӕуты хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хорз цаутӕ кӕмыты рцӕудзысты ӕмӕ цавӕр уыдзысты? Ну, ацы аз цы рцӕудзӕн, зӕгъӕм, уӕд фарстатӕ бирӕ ирӕтты се ппӕт хъӕуты райсом фарстатӕ бирӕ. Фӕлӕ абон ахсджиагдӕр у, мӕнӕ нӕ доны хабӕрттӕ кӕй сты бирӕ, йӕ хабӕрттӕм Иисус фарстайыл алырдӕмты фысгӕ дӕр кӕнынц адӕм сӕ цы уавӕрты сты, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ доны хабӕрттӕй зӕгъын. Ерасиаз махмӕ мӕнӕ райсом та фӕстӕмӕ вот комплексный развитие, кӕй загътам, сельских территориты, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕм абон Елхоты уже афтӕ зӕгъӕн, иу йӕ 30%-ӕй фылдӕр реконструкци кӕй ӕрцыдис доны кӕмӕй дӕттынц, уыцы хӕтӕлтӕ зӕгъӕм, уыдон ӕмӕ ацы аз нӕ фӕуыдзысты фӕугӕ, фӕлӕ хъуамӕ фӕуа декабры 2022 азы уыцы реконструкци чи у. Уыцы фарстатыл абон архайынц Змейкӕйы хъӕубӕсты дӕр, Дашковы хъӕубӕсты дӕр, Кӕрдзын дӕр. Ӕмӕ Змейкӕйы фарста уже абон лыггонд ӕрцыди. 2022 аз ног аз афтӕ зӕгъӕм, уӕд уыцы хъӕубӕстӕй дӕр араздзысты реконструкци кӕнынц афтӕ зӕгъон, что ног доны хӕтӕлтӕ араздзысты. Уыдон уый конд цӕуы через Министерство жилищно-коммунального хозяйства. Уырдӕм уал бахаудта Змейки хъӕубӕсты. Ер дарддӕр та балӕвӕрдтой дыууӕ хъӕубӕсты дӕр бацархайдтой, цӕмӕй цыдӕриддӕр хъӕуы хабӕрттӕн проектно-сметный документаци дӕр военмазы экспертиза, уый та уже Дашков ӕмӕ Кӕрдзын. Уыдоны. Хабӕрттӕ дӕр гӕххӕтт афтӕ зӕгъӕм, цыдӕриддӕр ӕмбӕлди гӕххӕтт сымбырд кӕнын, уыдон цӕттӕгонд ӕрцыдысты ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Министерство сельского хозяйства. Уыдон та сӕ дарддӕр конкурс конкурс ӕмӕ цыдысты республикӕйы. Дарддӕр сӕ балӕвӕрдтой Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон министрадмӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕртӕккӕ, куыд рацӕуы сӕ хабӕрттӕ, уый, кӕцы азмӕ бахауд, уыцы фарстамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уый дӕр у стыр куыст, афтӕ гуызӕм уыд, ме дзӕбӕх кӕй бацахадтой, уыцы хъӕубӕсты. Ӕмӕ абон уже фарста кӕй лӕууы, что уже хотя бы афтӕ кӕй лӕууы, кӕцы азӕй дӕсӕгы, уый дӕр уже хорз у. Уымӕн ӕмӕ афтид проекты светы документаци райсом дыууыл дӕр бирӕ архайди. Стил бахӕрӕг абон уыдон районы кӕнгӕ сты, ӕхцайӕ фӕрстӕ уыдон, уыдон дӕр мӕн афтӕ куы зӕгъӕм, капеччын кӕнсыгӕ, мӕ нӕ бюджетмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр стыр фарстатӕ сыгӕ. Мӕ уымӕй разы стӕм, что цы хӕрзадыл кӕй бацархайдтам, уый. Ердзы дарддӕр куы дзурӕм, уӕд Уый та уӕд рӕстӕг йӕхи амондзӕни, ӕмӕ куыд лыг кӕной уӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хабӕрттӕ, ууыл та дзурдзыстӕм ацы студийы нӕ зӕрдӕ дарын, ууыл. Алымбег, дӕуӕн стыр бузныг. Раст зӕгъгӕй ма мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ нӕхи программӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд ын Ираны хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг загъта, фарст лыггӕнинаг у ӕхсӕнадон транспортимӕ, маршрутон такситӕ нӕм нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддагыл та аныхас кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕздӕджы районы цыппар хъӕуы хъаст кӕнынц районы центрмӕ цӕуынӕн сӕм ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕй, уымӕй. Новогеоргиевская, Веселая, Комарова ӕмӕ поселок Дружбайы цӕрджытӕ сӕ курдиат бахастой транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы республикон комитетмӕ. Цыппар хъӕуӕн лӕггад кодта дыууӕ маршрутон таксийы, фӕлӕ дзы кусы ӕрмӕст иу уый дӕр къуылымпытимӕ. Адӕм сӕ уавӕрыл ӕрдзырдтой августы, фӕлӕ дзы абон дӕр ницыма аивта. Хъуыддаг раиртасыны тыххӕй мах бадзырдтам нӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитетмӕ. Ӕмӕ нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ ныхас кӕнынц шофыртимӕ. Зӕрдӕ нын бавӕрдтой дыууын цыппӕрӕм октябры, ома ног къуырийы, къуырисӕрӕй фӕстӕмӕ дыууӕ автобусы дӕр ногӕй цӕуын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг мах уыцы хъуыддаг ногӕй сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм Новогеоргиевскӕйӕн, Веселыйӕн, Комарова ӕмӕ поселок Дружбайӕн дыууӕ маршрутон таксийы лӕггад кӕнын райдыдтой ӕви нӕ, уый. Уӕдӕ ӕмткӕй хъӕуты ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ ногӕй аздахдзыстӕм не ргом нӕ программӕйы ацы хайы. Ме мныхасгӕнӕг та у Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы сӕрдар Галиты Клим. Клим, дӕ зӕр хорз. Йе зӕр хорз. Ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, стӕй сын зӕгъдзынӕн, кусынӕн комкоммӕ бастдзинады телефон. Уӕ бон у ӕрбадзурын нӕ студимӕ ӕмӕ фехъусын кӕнын риссаг фарсты тыххӕй, мӕнӕ транспортимӕ цыдӕриддӕр баст и, йӕ уый тыххӕй. Номыртӕ уынут уӕ экраныл, уӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут ӕмӕ нын ӕй фехъусын кӕнут. Ӕппӕт хабӕрттыл, чи зоны, ма нӕ хӕсдзыстӕм, фӕлӕ махӕн ахсджиаг у сымахӕн уӕ хъуыдытӕ фехъусын, стӕй уӕ хъӕстыты дӕр. Клим, ӕрӕджы сӕрмагонд ӕмбырд сымах сарӕзтат маршрутон такситы куыст, уӕвгӕ ӕхсӕнадон транспорты куыст Дзӕуджыхъӕуы куыд арӕзт цӕуы ӕмӕ куыд кусы, ууыл. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын хӕрзцыбырӕй йӕ хатдзӕгты тыххӕй фехъусын кӕ, стӕй канд горӕты нӕ, фӕлӕ уӕд хъӕуы транспортмӕ уе ргом аздӕхтат ӕви пълан кӕнут аздахынмӕ? О, алцӕуылдӕр аныхас кодтам, иу 15 фарстайы уыди не мбырды ӕмӕ фӕхуыдтам уыцы ӕмбырдмӕ транспорты комитетмӕ дӕр, Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ дӕр. Ӕмӕ ӕргом фӕныхас кодтам ӕмӕ цы фарстатӕ систам, уыдон фыццаджыдӕр уыдысты ӕдасдзинады тыххӕй транспорты, стӕй йӕ режимы тыххӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй изӕрыгон дӕр, райсомӕй дӕр, мӕнӕ час пикты кӕй хонынц, цӕмӕй се ппӕты фылдӕр адӕм куы фӕцӕуы куыстмӕ кӕнӕ куыстӕй хӕдзармӕ, цӕмӕй уӕддӕр гъӕд кӕна маршрутон такситӕ. Уӕдӕ мӕнӕ цӕмӕй дзы фидӕн уа банкы карточкӕйы дӕр, ёй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгон уаид адӕмӕн. Ӕхцон хъуыддаг у, Уӕдӕ уый дӕр, стӕй се сӕйрагдӕр та уыцы хъуыддаг уымӕ, цы хца фидой пассажиртӕ, уыдон цӕудзысты кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм. Ӕмӕ Мӕнӕ ныр куыд дзурынц, нӕ фаг кӕны ӕхца, цӕмӕй йӕхӕдӕг йӕхи фаг куса транспортмӕ, тарифтыл дӕр цӕмӕй схӕцӕм, уыцы фарста дӕр кӕронмӕ лыггонд нӕу, уый тыххӕн ӕмӕ транспорты кусджытӕ дӕр зӕгъынц фаг нӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй уый ӕхсызгондӕр цӕмӕй зонӕм, хуыздӕрӕй цӕмӕй зонӕм, уый тыххӕй хъуамӕ бӕрӕг уа, ӕхца цас кусынц, мӕнӕ адӕм цы фидынц, уыдон хъуамӕ иу йедмӕ цӕуой, иу ранмӕ ӕмӕ йӕ уӕд иууылдӕр уындзысты, гъӕд кӕнынц ӕви нӕ кӕнынц. Тыххӕн ӕмӕ билеттӕ дӕр бирӕ маршрутон такситӕ нӕ дӕттынц. Ма сӕ кӕм дӕттынц нӕ уый? Ну, кӕмдӕрты сӕ дӕттынц. Нӕ зонын, нӕ федтон ахӕм Мах мониторингтӕ кодтам, ӕмӕ кӕцыдӕртӕ загътой, мӕнӕ сты, мӕ бон сӕ дӕттын у, фӕлӕ бирӕты нӕ хъӕуынц, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ хъӕуы нӕ хъӕуы рад Йӕ рады дӕ куыст бакӕ, автобус дӕр, маршрутон такси дӕр хъуамӕ сӕ дӕттой. Мӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕн, цал адӕймаджы аластай, цас хца дын бафыстой ӕмӕ дын цӕй фаг ссисты. Дӕр тарифты кой кӕнынц йӕ райдайӕнӕй дӕр схӕцын, уӕлӕмӕ схӕцын ӕмӕ сын РИАЦ фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй дӕр лӕмбынӕг сӕм кӕсы ӕмӕ сын уый дӕр загъта, банымайут, бавдисут ма йӕ, мӕнӕн дӕр, адӕмӕн дӕр цӕй тыххӕй йӕ хъуамӕ сисӕм. Зӕгъут, фондз сомы. Хорз, фондз, авд, дыууӕ, ӕртӕ, уый хъӕуы банымайын. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ архайынц ахӕм документ хины, документ транспортного планирования, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ цалдӕр къахдзӕфы ӕркастысты, мӕнӕ ацы къуыри ӕмӕ цыппӕрӕймаг хатт ӕркастысты ӕмӕ загътой транспорты комитеты, мӕнӕ ӕрцы уавӕры цы хуызы йӕ хъӕуы закъон дзы саразын. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ цӕмӕй куса транспорт. Мӕ уый та у ахӕм тынг ахӕм уӕрӕх документ, кӕцыйы фысти маршруттӕ, кӕцы маршрутыл цал автобусы, цал маршрутон таксийы, трамвай кӕм цӕуы, уым хъуамӕ маршруткӕтӕ дӕр ӕгӕр бирӕ ма цӕуой, цӕмӕй кӕрӕдзи ма хъыгдарой. Кӕцыдӕр уынгты, кӕцы ӕгӕр бирӕ цӕуы, уым сӕ хъӕуы фӕкъаддӕр кӕнын, ӕгӕр гыццыл кӕм сты, уым та сӕ фӕфылдӕр кӕн. Ахӕм дзӕбӕх, дзӕбӕх документ у. Иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр хауынц, нӕ, фӕлӕ махӕн, мах ныртӕккӕ не ргом аздахдзыстӕм уӕддӕр районты ӕмӕ хъӕутӕм. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ууыл дӕр кусут, уыцы куыст дӕр бӕрӕг кӕнут, транспорт хъӕутӕм куыд цӕуы. Цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕрид адӕмон фронт нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспорт куыд кусы, уыцы хъуыддагӕн? Мӕнӕ районты уавӕр дӕр уӕззаудӕр. Уый тыххӕн ма кӕд горӕты маршрутон такситыл хӕлоф кӕнынц адӕм, уӕд уым бынтон афтӕ нӕу. Уый тыххӕн ӕмӕ ӕрхохы цы хъӕутӕ стӕй мӕнӕ районты дӕр фалдӕр хъӕууон хъӕуты цы маршруттӕ, уыдон дӕр уыдон афтӕ бирӕ адӕм сӕ нӕ бады, уый тыххӕн ӕмӕ ну, къаддӕр, цӕрӕг дзы къаддӕр и ӕмӕ уӕлдайдӕр бирӕтӕм хӕдтулгӕтӕ дӕр имӕ сӕхӕдӕг дӕр разбас кӕнынц ӕмӕ бирӕтӕ та зӕронд адӕм сты, пенсионертӕ ӕмӕ кӕмӕ цы лӕвар хауы проездной ӕмӕ уыдонӕй бирӕ, ну, бирӕ мӕ фӕлӕ къаддӕр бакусдзынӕн. Мӕ уырдӕм ахӕм хӕлоф нӕй, бирӕты нӕ фӕнды, мӕнӕ фиагдонӕй дӕр ахӕм фарстатӕ уыди. Сӕ бон нӕу афтӕ кусын, мӕнӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Куыд байдзаг уа, афтӕ рацӕуы. Фӕстӕмӕ дӕр Уый Хохы Фыййагдоны кой кӕныс, нӕ? Нӕ уый расыгъгӕй Хохы Фыййагдоны автобус вӕййы дзаг. Кӕдфӕнды дӕр паддзахадон Фӕлӕ уырдыгӕй дӕр, уырдыгӕй дӕр хъаст ӕрбахастой ис, мӕнӕ уӕдӕ дӕ Хъӕрмӕдонӕй дӕр. Хъӕрмӕдоны нӕй маршрутон такси. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бон кӕд нӕ фӕфӕнды, уӕд рацӕуын не свӕййы. Ӕмӕ уыдӕттӕм ӕргом хъӕуы раздахын уыцы фарстамӕ. Транспорты комитет дӕр ӕмӕ кусынц мах куы фембӕлдыстӕм ӕмӕ куы ӕрныхас кодтам, уый фӕстӕ ма иу хатт сӕмбырд стӕм комитеты ӕмӕ нын равдыстой уыцы документтӕ дӕр, куыд сыл кусынц. Стӕй ма нын Зӕрдӕ бавӕрдтой, мӕнӕ ахӕм ныхас рахастой ӕмӕ 40 автобусы, ну, гыццыл мӕнӕ Next-тӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ 40 балхӕндзысты. Мӕнӕ ацы аз ног азмӕ слӕудзысты маршруттыл, уыдон именно ӕдде уыдзысты, мӕнӕ хъӕуты ӕхсӕн чи разбац кӕны, уыцы маршруттыл сӕ сбадын кӕндзысты, уый уыдзӕн ӕхсӕнадон транспорт, автоколоннӕмӕ хаудзӕн, паддзахадон автоколоннӕмӕ. Стӕй Алагиры цы автоколоннӕ ӕмӕ горӕтгӕроны цы автоколоннӕ, уырдӕм дӕр дзы фӕхай кӕндзысты. Стӕй дыууын авд стыр автобусы та ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн республикӕйӕ ӕддӕмӕ чи цӕуы ӕмӕ мидӕмӕ уыцы маршруттӕм. Ӕмӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз хабар у, ӕмӕ ног автобустӕ стӕй фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ уӕд сӕ цыд дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, стӕй се ппӕт дӕр уыдзысты ӕдасдзинадмӕ цы цытӕ дзы хъуамӕ ӕвӕрд уа, уыдӕттӕ сӕвӕрдзысты, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы мӕнӕ GPS кӕй хонынц, нӕ, air-сигнал. GPS дӕтты ӕмӕ йӕ ныр диспетчертӕ цы кусӕг сты, арвыста машинӕ, ӕмӕ йӕм банхъӕлмӕ касти ӕмӕ та йӕ ногӕй арвыста. Фӕлӕ уыдон хъӕуы кӕсын сӕм, чи сӕ кӕцы ран и. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ сӕм дзура ӕмӕ сын кӕна, чидӕр хъуамӕ фӕфӕстӕдӕр уа, чидӕр фӕтагъддӕр кӕна, цӕмӕй горӕт чи у, уый мӕнӕ алырдыгӕй дӕр ӕмхуызон, цӕмӕй цӕуой транспорт, афтӕ нӕ мӕнӕ астӕуӕй бирӕ, кӕрӕтты та нӕй автобусмӕ цы фӕуой адӕм, уый дӕр нӕ зонынц. Фӕлӕ сӕ хъуамӕ афтӕ сӕ регулировать кӕной ӕмӕ сӕ алырдӕм дӕр Клим, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ автобусты дӕр ма фӕфылдӕр уыдзысты нӕ автопаркты. Нӕ зӕрды дарӕм ӕмӕ дзы Ӕрыдоны районмӕ дӕр, уӕвгӕ Ӕрыдонмӕ дӕр иу цалдӕр автобус арвитдзысты, цӕмӕй дын зӕгъдзынӕн. Ӕрбадзырдтой нӕм нӕ редакцимӕ ӕмӕ хъаст кодтой, Ӕрыдоны ис хӕтгар, зӕгъгӕ. Ӕрыдонӕн йӕ иу хай, зондзынӕ йӕ. Адӕм дзы тынг тыхсынц, бирӕ рӕстӕг дзы маршрутон такситӕ кӕй нал и, йӕ уый тыххӕй. Маршрутон такси, ӕхсӕнадон автобус, мӕнӕ стыр автобустӕ чи сты, уӕлдай нӕу. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ нӕхӕдӕг, мӕ хуыздӕр бамбардзынӕ. Табуафси. Ивгъуыд ӕнусы райдайӕн Хъуылаты Хӕтгар Ӕрыдоны кӕрон обауыл сфӕнд кодта йӕхицӕн хӕдзар самайын. Рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ йӕ алыварс бирӕ сты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Уӕдӕй нырмӕ Ӕрыдоны асхай хонын райдыдтой Хӕтгары обау, фӕстӕдӕр та Хӕтгар. Ӕрӕджы йӕ бабӕрӕг кодтам. Ӕрыдонмӕ нӕхи хӕдтулгӕйыл куы нӕ рцыдаиккам, уӕд нӕ чи зоны ӕмӕ ардӕм фистӕгӕй цӕуын бахъуыдаид. Хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ ныр ӕртӕ азы дӕргъы Хӕтгармӕ нал цӕуы муниципалон транспорт. Ацы уавӕрӕй бынӕттон цӕрджытӕ тынг тыхсынц. Детский садмӕ дӕр такситӕ ахъуыды кӕн. Мӕ лӕг пенси дӕр уыйас нӕ йед кӕн мӕ ма раз. Ӕмӕ тухӕнӕй мӕлӕм, такситӕ дӕр нӕм нал цӕуынц. Мӕгуыр адӕм цы фауы, цавӕр ласӕуй. Такситӕ дӕр нӕм нӕ комынц, кӕйдӕр загъта, алӕбон дӕр такси хсӕдӕ дӕр мӕм нӕй. 100 рублей дӕлӕмӕ, 100 рублей уӕлӕмӕ. Уӕдмӕ сӕмӕ куса, уӕдмӕ кусӕмӕ ну. Одиннадцатый номер нам шеди, ви дӕр нӕ фелвӕстой. Вибарты разӕй къуыримӕ хъуыди вибартӕм. Администрацимӕ дзурын, загътон маршрутка сӕмӕ нӕ сӕвы. Махмӕ нӕ хайы уыцы хабӕрттӕ ӕндӕр номермӕ бадзурут. Ӕндӕр номермӕ бадзырдтон, ви дӕр мын расай ӕндӕр номермӕ бадзурут. Фондз номеры мӕм радтой. В итоге трубкӕ мӕ ничи систа. Мӕ цы фӕуой, кӕдӕм ацӕуой мӕгуыр адӕм. Хӕтгары цӕрджыты хсӕн бирӕ пенсиисджытӕ ис. Сӕ чысыл ӕфтиагӕй уыдон афойнадыл фидынц коммуналон лӕггӕдтӕн, ӕгъдау дӕттынц сӕ кӕрӕдзийӕн, фӕлӕ такситыл арӕх цӕуын сӕ къух нӕ амоны. Дӕлӕ дӕ центрмӕ цӕуын хъӕуы, йе хос балхӕнынмӕ, йе дуканимӕ, уӕддӕр маршруткӕ. Ӕмӕ нӕ пенси Ой, фаг дӕр нӕ вӕййы. Мӕ куыд цӕрӕм? Куыд и афтӕмӕй цӕрӕн? Цы бакӕнӕм? Хицауад нӕ нимӕ гӕсгӕ нӕ бамбардзысты, нӕ пенси дӕр ахӕм стыр бирӕ нӕу, ӕмӕ дзы газ фидӕм, свет фидӕм, такситы дзы цӕуӕм, ахӕм роскошный пенситӕ дӕр нын нӕй. Мӕнӕ ам гыццыл ӕркӕсут, виборты рӕстӕджы сцырын вӕййынц, вибортӕ фӕвӕййынц фондз азы депутаты нал фенӕм. Мӕ та иннӕ рӕстӕг рагӕпп кӕнынц кӕцӕйдӕрты. Йӕ уӕд та детский площадкӕ теттӕ кӕнын райдайынц. Мӕ та фондз азы фесӕфт. Цӕрджытӕ нын сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй ардӕм раздӕр автобустӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цыдысты суанг Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагирӕй. Гыццыл чызг куы уыдтӕн, уӕд горӕты уыдтӕн мӕ чидӕр кӕцӕй фӕрсы, Хӕтгар, дам, через Ардон пойдет? Мах Хӕтгармӕ нӕ. Йе горӕтӕй нӕм автобус цыди, уӕд ныр маршруткӕйы аккаг мах ӕппындӕр не стӕм. Мӕхи ӕддӕмӕ нӕ хӕдзар ничи, пенси исын, газ дзы фидын, дон дзы фидын, зианмӕ цӕуын, уый тыххӕй мӕм мӕхи зиантӕ чи баныгӕдта, уымӕн мӕнӕн ӕндӕр исты дӕттын хъӕуы. Мӕ цы гӕнгӕ у? Хатгары фӕсивӕд дӕр тухӕнӕй мӕлынц. Студенттӕ ӕмӕ скъоладзауты арӕх байрӕджы кӕнынц ахуыртӕм. Цӕрджытӕ сӕ хъаст алырдӕм хӕссынц, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Дзырдтон Хамицевмӕ, загъта мын мӕ нӕ хауы. Уыдыстӕм Мырзаев Владикмӕ приемы, рассмотрим, мӕнӕ ницы нын рассмотреть кодтой. Агурӕм алы бон маршруткӕйы хабӕрттыл зилӕм, мӕ нын ничи ницы ныфс дары. Меняйло кусын куы байдта, уӕд ын фарон уыдис прямой эфир. Мӕ йӕм йӕ уырдӕм бадзырдтам, загътам ын, нӕ тыхст нӕ уавӕр ын радзырдтам. Кӕдмӕ тухӕн кӕндзыстӕм, цы фӕуӕм? Мӕ хӕдзары рынчын хуысгӕ адӕймаг и, мӕ мӕ хос ӕлхӕнынмӕ цӕуын фӕхъӕуы. Мӕ кӕдӕм ацӕуон, уый нал фӕзонын, цы фӕуон. Мӕ соцработникӕн дӕр уже йӕ бон нал у. Алы минут ын афтӕ кӕнын, ӕрбахӕсс ма мын ес хос, ацу ма ма мын ордӕм, ацу ма. Къуырийӕн дыууӕ боны хауы мӕ соцработникмӕ. Мӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ хъуырмӕ сси, йӕ амӕй ма куы фервӕзин, зӕгъгӕ. Абон ӕхсӕнадон транспорт фылдӕр хицӕн адӕймӕгты къухы кӕй ис, уый тыххӕй шофыртыл сахадын зын у. Фӕлӕ уавӕрмӕ паддзахад йӕ цӕст ӕнӕмӕнг хъуамӕ дара ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕм ис, уыдон сӕ цӕфыл лыг кӕна. Касаты Людмила Гаглойты Артур сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Еклемиой Ӕрыдоны хабӕрттӕ, фӕлӕ ахӕм уавӕр бауырнӕд уӕ, бирӕ хъӕуты фенӕн уыдзӕни, ахӕм мӕстыгӕр адӕм кӕм и, сӕ фарст лыггонд кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ бон сын цавӕр зӕрдӕ бавӕрын у? Нӕ ӕххуысы хъӕр сымахмӕ вӕййы адӕмон фронт, уымӕн ма куыд активонӕй фӕархайут, уый зонӕм ӕмӕ. Умер, мӕнмӕ гӕсгӕ хатгар хауы Ӕрдонмӕ. Ӕрдон ӕндӕр хъӕу нӕу. Иу Уымӕ мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг мӕнӕ иу мӕй размӕ, может, иу гыццыл фылдӕр загъта афтӕ. Транспорты фарстатӕ хъӕуы фӕстӕмӕ раттын районтӕм. Районтӕм мӕ хъӕутӕм. Ӕрсӕ кӕддӕр уыдонӕй райстой мӕ сӕ транспорты комитеты бар бакодтой ӕмӕ уыдон архайдтой ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр. Фӕлӕ ныр Сергей Иванович загъта афтӕ, районтӕ, горӕттӕ сӕхӕдӕг хуыздӕр зонынц, транспорты маршруттӕ куыд аразгӕ сты, кӕм фылдӕр хъӕуы автобустӕ, кӕм, кӕм куыд аразын хъӕуы, уый хуыздӕр зонынц. Ӕмӕ, дам, уыцы фарстатӕ фӕстӕмӕ районты бар бакӕнӕм. Ӕмӕ дарддӕр кусдзысты, мӕнӕ мӕнӕ Ӕрдоны горӕты сӕрдар куыд загъта, мӕн мӕ нӕ хауы, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ нал уыдзӕн. Мӕнӕ ӕрцӕгӕй дӕр уымӕ нӕ хауы. Йӕ бон у кӕмӕндӕр фарстатӕ раттын, фӕлӕ саразынӕй йӕ бон нӕу, нӕй йӕм уыйбӕрц полномочтӕ. Фӕлӕ йӕхимӕ куы рхауой, уӕд афтиддӕр йӕхӕдӕг дзуапп дӕтдзӕн мӕнӕ ахӕм фарстатӕн. Ӕндӕр гӕнӕн нал дзы. Мӕнӕ уыцы бадзырд нырма фидаргонд нӕма рцыди. Уынаффӕйӕ нӕма рахастой. Мӕнӕ ӕрцы дӕтдзысты. Мӕнӕ сыл ӕркусдзысты ӕмӕ сӕ мӕнӕ ног азмӕ сӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ бабар кӕной районтӕм, фӕлӕ сын куы сын бабар кӕнай, уӕд сын хъуамӕ исты радтай. Ӕмӕ мын ацы автобустӕ куы рбацӕуой, уӕд уыцы транспортный это чи сты, автоколоннӕтӕ, уыдон уыдонӕн дӕр бабар кӕндзысты, цӕмӕй районтӕм дӕр цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц маршруттӕ, автобустӕ саразой, уый тыххӕй. Ӕмӕ Клим, ӕрбадзырдтой ма нӕм куыст ӕндӕрхуызон ацӕудзӕн. Телефонӕй, уӕвгӕ ацы фарст комкоммӕ дӕумӕ нӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ фехъусын кӕнон. Уый дӕр Ӕрыдонӕй ӕрбадзырдтой мӕ зӕгъынц, Ӕрыдонӕй Беслӕны уылты цыди сӕрмагондӕй автобус, ӕмӕ адӕмы фӕнды, цӕмӕй уыцы рейс дӕр, уыцы куыст дӕр сног кӕной, уыцы автобус ногӕй цӕуын райдайа. Ӕмӕ уӕд адонмӕ дӕр хъус ӕрдарын хъӕудзӕни, гӕнӕн и мӕ уыцы ӕмбырдтӕ кой, уӕд та дзы сымах дӕр нӕмӕнгӕй архайдзыстут. О, мах дӕр вӕййӕм адӕмимӕ фӕныхас кӕнӕм ӕмӕ кӕд. Мӕнӕ дзы цас адӕм и, кӕй фӕнды уырдӕм цӕуын, ну, уый дӕр нымад ӕрцӕудзӕн. Нымад ӕрцӕудзӕн хъӕуы сын мӕнӕ афтӕ рейс райгом кӕнын ӕви ӕндӕр искуыдтӕй уыцы фарста алыг кӕнын, уыдӕттыл бакусдзысты. Мӕнӕ уый адӕм сӕ хъаст кӕмӕ хӕссой, сымахмӕ, нӕ уый районты администрацитӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Фыццаджыдӕр районмӕ, уыдоны бар куы уой транспорт фарстатӕ, уӕд фыццаджыдӕр районмӕ. Кӕмдӕр ӕнӕмбӕрстдзинад куы уа, кӕмдӕр сӕ ныхмӕ куы цӕуой ӕви сын сӕ ныхасыл ӕххӕст куы нӕ кӕной, уӕд сӕ бон у махмӕ дӕр бадзурын ӕмӕ мах Ӕрдоны хицау тынг дзӕбӕх лӕппу у мӕхемӕ цыфӕнды фарстайы тыххӕй дӕр тынг ӕргом фӕныхас кӕнӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр цы адӕм цӕры йӕ горӕты, уыдоны сӕрыл хӕцдзӕн кӕдфӕнды дӕр. Уымӕ куы хауа, уӕд цы аразын? Мах кӕм хъӕуӕм, уым ӕм фӕкӕсдзыстӕм, йӕ фарсмӕ ӕрлӕудзыстӕм, адӕм, цӕмӕй адӕмӕн уыцы ӕхсызгондзинад саразой. Иннӕ ахӕм фарст ма Ногиры фарст транспортимӕ, маршрутон такситы. Тынг бирӕ йыл дзурӕм, транспортон комитеты та афтӕ зӕгъынц, махмӕ хъӕстытӕ нӕ вӕййы Ногирӕй. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ уал байхъусдзыстӕм, адӕм цы зӕгъынц, уымӕ, уый фӕстӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм табуафси. Ӕз почта ахӕссын далӕ хъӕубынмӕ ӕмӕ цӕмӕй фӕлӕууын сахат, цӕмӕй бынмӕ цӕуын дӕлӕмӕ хъӕубынмӕ. Фӕстӕмӕ цӕмӕй рацӕуон, уый тыххӕй дӕр сахат фӕлӕууын. Мӕ цыппар сахатмӕ мӕ куыстмӕ цӕуын фӕхъӕуы, мӕнӕ нӕ успевать фӕкӕнын. Мӕ куы кӕй фӕуромӕм, куы кӕй фӕуромӕм, ма афтӕ дӕр куыд и гӕнӕн? Маршруткӕйы сбадтӕ де хца радтай ӕмӕ дӕ сласта, фӕлӕ нӕй. Ӕвзӕр кусынц, нӕ сӕ уадзынц кусы, скъоладзаутӕ горӕтмӕ цӕуынц. Мӕ хъӕубыны куы байдзаг вӕййынц, уӕд уӕллӕгтӕ баззайынц лӕугӕйӕ. Гъер куыд ӕвзӕр цӕуынц, афтӕ никуы цыдысты маршруткӕтӕ. Райсомӕй цафон фӕнды куы рацӕуай, уӕддӕр нӕ вӕййынц. Поворотмӕ дӕр ӕрцӕуын, мӕнӕ фӕзилӕнмӕ, мӕ дӕр фенхъӕлмӕ кӕсын фӕзилӕны, Шмулевичӕй дӕр фенхъӕлмӕ кӕсын мӕ нӕ вӕййы. Мӕ уӕд фӕзилӕнмӕ ӕрцӕуын, ӕмӕ уырдыгӕй мӕ куы чи рласы, куы чи рласы. Алы райсом дӕр мӕ хӕдзарӕй рацӕуын авд сахатыл. Ӕмӕ хион фӕлӕууын, ну, мӕнӕ хуыздӕр, мӕнӕ мӕ хъулсах абадти, зӕгъгӕ, гъеуӕд астырдӕгыл кӕд ӕрбацӕуы маршруткӕ, гъеуӕд сбадын. Знон байрӕджы кодтон урокмӕ, ам мӕ сывӕллӕттӕ хӕрдты хаудтой. График сын нӕй. Хъӕуы бын кӕй цӕрын, уый тыххӕн ӕз сбадын. Фӕлӕ хъӕуы сӕрырдӕм, уӕд уыдон уже зынтӕй. Тынг йедзаг вӕййы маршруткӕ. Лӕугӕ бынӕттӕ дӕр дзы нӕ вӕййы. Изӕрӕй та ӕвзӕрдӕр. Пересадкӕтимӕ выходнойты вообще тынг ӕвзӕр цӕуынц. Клим, Ерма ӕм фӕнды ацы ӕрфарсты фӕстӕ раттын амӕй размӕ рӕсугъдӕй уый уыди июны интервью райстам транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты разамындӕй. Ӕмӕ нын уӕд загътой ӕмӕ дзуапп радтой Ногиры фарст фӕдыл, стӕй уӕвгӕ нӕ республикӕйы иннӕ хъӕутӕм транспорт куыд цӕуы, уый. Фӕнды мӕ раттын уыцы ногӕй та сфӕлхат кӕн уыцы интервьюйы скъуыддзаг, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ дзы аивта уыдӕй абонмӕ. Ӕмӕ уӕд цы дзуапп радтой, абон дӕр та уыцы дзуапп ратдзысты ӕмӕ та бафси бакӕсӕм уымӕ дӕр. Разӕгъгӕ махмӕ комитетмӕ Ногирӕй хъаст рагӕй нал уыди. Ма дзырдӕн зӕгъӕм, ӕппӕты зындӕр уавӕр кӕцы районы у, транспортимӕ баст чи у, уый? Разӕгъгӕ ӕртӕккӕ цыдӕриддӕр хъӕутӕй адӕм чи цӕры, ну, ис хъӕутӕ иу-дыууӕ адӕймаджы кӕм цӕры, уырдӕм нӕй транспорт, фӕлӕ иннӕ хъӕутӕм алы хъӕумӕ дӕр ис транспорт. Кӕм интервалмӕ гӕсгӕ кусы, кӕм расписанимӕ гӕсгӕ кусынц, фӕлӕ транспорт ис алы хъӕумӕ дӕр. Ныхас ууыл цӕудзӕни, цӕмӕй хи къухты цы транспорт и, уый иууылдӕр паддзахадон суа. Уый бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ паддзахадмӕ дӕр уыйбӕрц транспорт нӕй, кӕд уавӕртӕ уа, уӕд уымӕ тырндзыстӕм, фӕлӕ нырма уал хи къухты дӕр чи кусы, фӕлӕ хъӕутӕм цы транспорт кусы, уый фылдӕр у паддзахадон транспорт. Фехъуыстам ӕй, нӕ? Фехъуыстам ӕй, фӕлӕ... Ногирмӕ уый нӕу паддзахадон транспорт, уый у маршрут. Ӕрмӕст паддзахадон транспорты кой нӕ кодтам, фӕлӕ нӕ уый маршрутон такситӕ дӕр комитеты бӕрны не сты, уыдон дӕр сын дзуапп нӕ дӕттынц. Ну, дзуапп сын куыд дӕттынц, сӕ мӕнӕ алы маршрут дӕр тендерӕй сбӕрӕг кодтой, чи йыл кусдзӕн, уый. Ӕмӕ мӕн, ӕвӕццӕгӕн, Ногирмӕ маршрут дӕр чидӕр рамбылдта ӕмӕ дзы кусын райдыдта. Ер мӕнӕ ерыл аст номер уыди, фӕлӕ паддзахадон уыди ӕви нӕ уыди. Ома, уӕддӕр Клим, цы зӕгъинаг дӕн, цалынмӕ комитет бар радта, уӕдмӕ уыцы маршрутӕн фӕндагмӕ рацӕуӕн нӕй. Нӕй. Афтӕ нӕу? О, мӕ сыл ома ахадгӕ кӕнӕм. Ӕмбарӕм ӕй, транспорт фаг нӕй, паддзахадон транспорт, цӕмӕй ӕппӕт фӕндӕгтӕ дӕр ма маршруттӕ байдзаг уой паддзахадон транспортӕй. Фӕлӕ ахадын хъӕуы, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕу дӕр ӕмӕ хъӕутӕм цы транспорт цӕуы, уыдонӕй адӕм ӕфсӕст уой ӕмӕ лӕггад кӕной хорз, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Клим, бахатыр кӕй ӕрнӕм ис, куыд нын зӕгъынц, афтӕмӕй телефонӕй ӕрбадзырдтой не студимӕ, ныхасы бар ратдзыстӕм. Дӕ изӕр хорз? Уӕ изӕртӕ хорз. Кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕхи бацамон ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕ, уый табуафси. Мӕ ном у Касаты Заирӕ. Мӕнӕ ӕртыккӕгӕм маршруты бынтон ӕрыгон лӕппу кусы Хестанты Ирбег. Мӕ уый ахӕм лӕггад кӕны ацӕргӕ адӕмӕн нӕ, ахӕм. Ӕмӕ ахӕм дыккаг ахӕм нӕй. Ӕмӕ йын стыр арфӕтӕ ракӕнын хъӕуы йӕ уымӕн. Ацӕргӕ адӕмӕн тынг лӕггад кӕны, гыццылгай, гыццылгай ма тагъд кӕнут, фӕлӕудзынӕн ӕмӕ бирӕ ӕхца дӕр нӕ райсы, етӕ мах нӕхӕдӕг зонӕм мӕнӕ бирӕтӕ. Хорз, бамбӕрстам дӕ бузныг. Диссаджы лӕппу у. Бузныг. Хестанты Ирбегӕн стыр арфӕтӕ кӕнынц ӕртыккӕгӕм маршрутӕй, ӕвӕццӕгӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм маршруты кой кӕны. Ӕхсызгон у нӕ уый ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ ахӕм арфӕтӕ куы фехъусынц адӕмӕй, уӕд уымӕн ма ӕцӕгӕйдӕр уый стыр аргъ у. Фӕлӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхӕм. Мӕнӕ ацы фарст, зӕгъӕм, Ногиримӕ алыг кӕнын нӕ бон нӕ бауыдзӕн, цалынмӕ Сау нӕ бауыдзӕн. Хъӕуы дзы афтиддӕр иу, фылдӕр дзы автобустӕ арвитын хъӕуы райсомӕй, мӕнӕ иууылдӕр куыстмӕ куы фӕцӕуынц, еуӕд. Ӕмӕ иу гыццыл ӕндӕр интервал сын скӕнын хъӕуы, цӕмӕй арӕхдӕр Уӕдӕй абонмӕ уымӕн кӕдӕй дзурӕм уыцы фарстыл? Иордӕм хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи ацӕуын ӕмӕ сбарын, куыд арӕх цӕуид хӕнмӕ. Ерманӕ сылгоймаг куыд загъта, йӕ райдайӕны байдзаг вӕййы. Уый фӕстӕ ӕнӕхъӕн хъӕуыл афтӕ ацӕуы ӕмӕ транспорты кӕм ӕр Хъазбег, уымӕ ис ахӕм данныйтӕ. Автобус уыцы рӕстӕг ацыди. Мӕ иуылдӕр ӕй федтой, ацыди уый. Фӕлӕ дзы сбадын кӕйдӕр бон нӕу, уый та, уый та ӕвӕццӕгӕн, ну, ничи йӕ Цӕуынц, зӕгъгӕ дӕр афтӕ кодта. Ома стӕм маршрут Ногирулты дӕр арвыстам, стӕй фӕфылдӕр кодтам автобустӕ, фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕ кӕнынц. Уӕддӕр уӕд кӕд афтӕ уавӕр, уӕд ыл дарддӕр кусын нӕ хъӕуы? Хъӕуы, ӕндӕр хуызы ӕрвитын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы автобус, ӕмӕ иу байдзаг и, фӕлӕ фӕстӕмӕ иу та ацӕуа ӕмбырдгӕнгӕ. Хӕнмӕ куы йӕ зонай, ӕртӕккӕ дыууӕ-ӕртӕ остановкӕйы фӕстӕ дӕ адӕм сӕмбырд кӕндзӕн, цӕуылнӕ хъуамӕ ацӕуай. Ӕмӕ иннӕ автобус та лӕууы ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ сбадти ӕмӕ та ӕнӕхъӕн хъӕу, мом та 11 километри, Ӕрногир. Ӕмӕ 11 километры адӕм лӕууынц, ай та дзагӕй фӕцӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы иу дзагӕй арвит, дыууӕ та афтидӕй, ӕмӕ сӕ сӕмбырд кӕной. Афтӕ куыддӕр мы диспетчертӕм дӕр кӕсгӕ, Комитетӕй дӕр уыцы фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын кусӕн сты. Хъазбегӕн йӕхи куысти. Ам та уыцы транспортный предприятие или компанитӕ сӕ хонынц, уый хъуамӕ сӕм кӕса. Афтӕ нӕм ӕнӕ арвыстон, мӕ интервал рацыдысты, уый йӕ куыст бакодта. Фӕлӕ адӕмтӕй баззадысты. Уымӕ та уый дыккаг фарста уымӕй. Фыццаджы тыххӕй адӕмы тыххӕй рацыдтӕ, автобусы тыххӕй нӕ, фӕлӕ адӕм. Ну, скӕсын хъӕуы. Мӕ сӕм бацӕудзыстӕм, мах дӕр Ногирмӕ ӕркӕсдзыстӕм. Мӕ гӕсгӕ мӕнӕ паддзахадон транспорт кой кӕнӕм, фӕлӕ хи компанитӕ дӕр нӕ, уыдон дӕр йӕ куыст хорз куы кӕна, уӕд уый тынг дзӕбӕх у. Уадз ӕмӕ Паддзахадон транспортӕн конкуренци цӕмӕй уа ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр кусой, ӕндӕр адонӕн дӕр афтид сӕхӕдӕг куы баззайой, уӕд уым дӕр качество ӕрхаудзӕн мӕнмӕ Адӕмӕн гӕсгӕ. лӕггад кӕнӕд, ӕмӕ мӕнӕ Ногиры цы цаутӕ цӕуы Ӕрыдоны районы, ахӕмтӕ дзы ма уӕд. Мӕхи куыстуӕттӕ сты, паддзахадон сты, адӕмӕн уый уыйбӕрц Уӕлдай нӕу. ахсджиаг нӕ вӕййы. Мӕнӕ ма нӕм ӕрбадзырдтой Црауӕй дӕр, Клим. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, фӕлладуадзӕн бонты, стӕй бӕрӕгбӕтты ӕппындӕр транспорт нӕ вӕййы хъӕуы. Ӕмӕ уый дӕр хъуыдыйаг у, цӕмӕй йӕ сымах дӕр зонат, уый тыххӕй уын ӕй зӕгъын, иугӕр нӕм ӕрбадзырдтой, ӕвӕццӕгӕн сайгӕны нӕ вӕййы. Ӕппындӕр нӕ вӕййы, зӕгъынц, Црауы, фӕлладуадзӕн бонты ӕмӕ бӕрӕгбӕтты, зӕгъгӕ. Уый маршрутон такситӕ сты ӕви рейсов? Йӕ руй нал ӕсбӕрӕг кодтам, уымӕн ӕмӕ немӕ бастдзинады нӕ Ма сӕ бафӕрсдзыстӕм, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ расписанимӕ гӕсгӕ хъуамӕ Алагирулты цӕуынц, ма Алагиры цӕуынц Ӕхсӕнад, мӕнӕ мын зӕгъынц, ӕхсӕнадон транспорты кой кӕнынц, зӕгъгӕ, йӕ маршрутон сты ӕви мӕнӕ рейсы автобустӕ чи хоны. Маршрутон такситы дӕр ӕхсӕнадон транспортыл нымад сты, мам, ӕвӕццӕгӕн ӕй раиртасын хъӕудзӕни. Хицӕн ныхасаккаг ма уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, лӕууӕндӕттӕ рӕстӕг нын уыйбӕрц нал и, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ма нӕ фӕнды, Клим, цӕмӕй иннӕ хатт Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы цы цыппар хъӕу кой ракодтам нӕ программӕйы райдайӕн, уыдоны уавӕр куыд у ӕмӕ куыд, куыд рауади, уый базоныны тыххӕй та нӕ ногӕй фембӕлын хъӕудзӕни. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй курӕг стӕм, цӕмӕй та нӕм ногӕй ӕрбацӕуат. Зонын, уыцы хъӕуты ӕмбӕлттӕ дӕр мын дзы цӕры, ӕмӕ аныхас кӕндзынӕн, цӕугӕ дӕр сӕм ныккӕндзынӕн. Хорз, Клим, бузныг. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, ӕмӕ ма хатдзӕгтӕн афтӕ. Бӕлвырд у, нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты хъуыддаг нывыл ӕвӕрд кӕй нӕу, уый. Нӕдӕр Дзӕуджыхъӕуы, нӕдӕр районты цӕрджытӕ автобусты ӕмӕ маршрутон такситы куыстмӕ фау ӕнӕрхӕсгӕ нӕ фӕуыдзысты. Уӕдӕ хицӕн ныхасаккаг лӕууӕндӕттӕ абон цӕуыл дзырдтам, уыцы хабӕрттӕ дарддӕр сӕхи куыд ӕвдисдзысты, уымӕ нӕ хъус дардзыстӕм. Уӕвгӕ нӕм курдиат и сымахмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ тыхст фарстыты тыххӕй дзурын махмӕ, хъусын кӕнын махӕн. Цард аивӕн ис ӕргом ныхас ӕмӕ хъуыддаджы фӕрцы. Фыццаг аразгӕ у сымахӕй, дыккаг та не ппӕтӕй дӕр. Амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.